hjertelig velkommen hos afmælishátíð okkar hérna í Aleppo. En af hverju afmælishátíð núna? Við áttum jú afmæli 13. september og héldum upp okkar þá. Jú, það vegna þess að það svo margir af okkar fyrrandi nemendum úti í námi og við vildum gefa þeim kost á að vera með okkur. Og við erum þeim mjög þakklátt fyrir að vilja gefa allt tíma sem við vildum vera með okkur. Við höldum okkur á dagskrána næst. Eru ekki byrjum svo fyrir og fyrir sem alltaf syngja. Thank you.
Det er øvelse med sin egen tid og helga. Thank you.
till och hoppa på och ge dem vår system tillsammans. Thank you.
Για γιατί να έχεις την διαμονή. Και το κόνσεπτ, αυτή τη βαθμή, φυσικά πλή, η κόνσεπτ η αμμόνη. Du weitest den, du weitest den Hoch den. Nehmen wir, sie mal aber hier in die Richtung, da kommen manche die Frammers noch, Fleske, die Toll ist, wir haben eine jüngerische Störung gehabt, wir haben eine große Störung, kochte Welt, wir haben die Gewerne, die Leichner noch, alle ist Freiwilliger. Du Freiwilliger, die Störung ging, zum Beispiel, versandte, wie war die Antwort? Ehkä ne olisi otettu heitä parantaa. Þá dættu mér í hug brúarsmíði.
dróskinni. Sérkennilegt. En jú, það vegna þess að ég held að við séum að byggja bríf, allskins bríf, kannski mættu frekar að kalla tengingar, en mér dætt í hug, Susu Gjafferinn, hún hjálpar til við að byggja bríf á milli kynslóða, þar sem að foreldrar og börn vinna saman. Það er mjög krefjandi en gefandi verkefni. Tónlistarnám hjálpa líka til við að byggja bríf og tengingar á milli heilakerfa. Og þessar tengingar geta verið mjög gagnlegar á mörgusjöfum. Og mér skilst að mestu áhrifin á heilabúið er það að yfka tónlist sé annars vegar þeim í sjóraldurinn og svo aftur eftir fimmtugt. Aldrei á senda byrja. Nú við byggjum líka bríf á milli fólks. Það eru þær bríf sem við köllum í daglegu tali vináttan. Nemendurverðar vinir, foreldrarverðar vinir, foreldrar nemendur og kennarar verðar vinir. Og þetta upplifum svo sterkt líka hér í dag. Þetta endurspeglar sig þáttöku eldri nemenda og aðstoð hollina. Nú, sumir hafa reynt að byggja bríf á milli stríðandi þjóða samt með Barangói sem að setja á stofn hljómsveit með ungu fólki frá Palestínu og Ísrael. Nú, með þessum afmælisvörðum í dag erum við líka búið til tengingu milli hins liðna og þess sem er í dag. Við erum að búa til minningar og við erum að rifja upp minningar. Og talandi um minningar, allsammisjónleikar kína minningum er glata málinu, en hafið þér rækla hljóðfæri er sá hæfileiki eitt af því síðasta sem fer. Og tónlist hefur verið nokkuð góðum áhrifi til að hjálpa þessu fólki. Já, tónlist er mikið bríf og hún tengir okkur saman. Nú, en þar sagði erum að haldu upp á afmæli skólans. Þá var ekki tilbæðið að fá hérna afmælistilbrið. Það er alltaf að leika hérna Sólveig Stefánsdóttir og Rannveig Marta Salk. Tilbriði eftir Brús Djúkov. Og þessi tilbriði eru sett upp sem eins konar engi á milli Paganini og Vinjarski. Nú það vill reynda svo skemmtilega til að Sólveig á henni afmæli dag. Gjörðu svo vel. Thank you.
Thank you.
Ég þakka áhrinu fyrir komuna, ég þakka fóreldrum og nefnum fyrir þáttökuna, þakka kennurum fyrir þeirra undirbúning, svo og eldri nefnum sem áttu úti mjög mægum að fá með okkur. Við þökkum líka pallvinnum og fóreldrum fyrir alla aðstoð og stuðning. Nú verður boðið upp á léttveitingar hér samtalaðarsalnum. Innan honum verður myndarsýningin í gangi, þannig að ég vona við eigum bara hér góða stund áfram.